Ar ôl gorffen golygu, exportiwch eich ffilm o'r rhaglen olygu mewn I ffeil. Gwnewch yn siŵr eich bydd yn dewis yr opsiwn ansawdd uchel, ond cofiwch, mae hyn yn mynd I gymryd mwy o amser yn exportio ffeil o ansawdd llai. Mae uwchlwytho ac exportio yn gallu bod yn broses hir a llafurus, felly mae angen digon o fynydd arnoch. Gwnewch yn siŵr bod ganddoch chi rhywbeth difyr iawn I wneud. Bydd gweld PICS eleni yn gofyn chi uwchlwytho eich ffilmiau I wefan YouTube. Agorwch y wefan a cliciwch ar y bwtwm Upload. Dewisiwch eich ffeil, rhowch enw a disgrifiad arno, ac disgwyl iddo uwchlwytho. Cofiwch, dyma'r cyfle olaf I newid unrhyw beth. Mae'r gyfle I sicrhau eich bod yn wir hapus efo'r ffilm cyn ei gyhoeddi i'r byd. Am ragor o wybodaeth, ewch I gwylffilmpics.com.